Tout ce que nous allons vous raconter maintenant est vrai. Nous inventerons plus tard, une prochaine fois. Car comme le dit notre punk, la réalité dépasse toujours la fiction. Je suis content que l'écriture ne me fasse pas mentir, parce qu'on ne sait jamais avec les souvenirs. Le look, le son, l'attitude. Le punk, c'est de l'action, pas des théories. Je vais vous chanter une chanson que j'ai composée à votre âge. J'entraînais des cheveux jaunes et un slip bleu électrique. On ne voulait pas que le public s'ennuie. Les légendes passent, elles sont fugaces, mais la vie reste là, et puis la vie s'en va. Alors, moi j'ai toujours cru grandir avec un punk. Je veux dire, de mes 12 à mes 33 ans, aujourd'hui, je l'ai écouté se raconter, beaucoup. Et je l'ai cru, pas mal de fois. Ça a fait au final comme un tas d'histoires à répéter dans les cours d'école. Lui, par exemple, c'était le petit entouré de ses deux frangins, plus fou que Gainsbourg dernière heure. Lui, c'était le collège, abandonné avant même le jour de rentrée. Lui, c'était les matchs de basket sous cocaïne à Bois-le-Roi et finalement champion de district. Lui, c'était 10 jours de camisole pour se faire réformer, les concerts de batterie avec chanteurs à faune, les bastons devant le Zénith de Paris, entre bandes au nom alors complètement imprononçables, mais incroyables. C'était aussi la prison, mais bon, pour un week-end. Vous a de faux port d'armes prohibées, escroquerie de chef volé, j'étais mineur, ma mère leur a demandé de me garder, ils n'ont pas voulu. Ouais, lui c'était mon punk, quoi, le vrai. J'ai même écrit un spectacle sur ces légendes, sur sa légende. C'était il y a 4 ans, ça s'appelait Club 27, et il avait ressorti pour l'occasion son vieux Teddy d'origine. Alors voilà, moi j'ai toujours cru grandir avec un punk fin 70, le plus grand caïd du sud Seine-et-Marne, mais, car dans une histoire il y a souvent un mais, je n'avais pas vu ça. Qu'est-ce qu'on fait? On chante tout de suite. Ah, des duettistes, ils s'appellent Zoun et Léo, drôle de nom, je vous dirai pourquoi tout à l'heure, mais c'est bien, ils chantent du Trenet sur un texte, personne ne le sait, ou très peu de gens, de Francis Blanche. Débit de lait, débit de l'eau, je l'ai bien dit, Zoun et Léo. Alors voilà, j'ai retrouvé cette VHS dans un vieux carton de déménagement à la maison l'année dernière, c'est cadeau. Dans ma rue, il y a 2 boutiques. Je l'ai regardé plus de 50 fois en boucle et en La apnée. première n'est pas sympathique. Mais la seconde, en revanche, où l'on vend du lait. Lait. Ça va, Zoun? Et c'est pour ça, tous les passants, Je vous en laisse un petit peu, hein, c'est le meilleur moment du spectacle. en disant Allez. Ah, qu'il est beau le débit de lait, Oh, qu'il est le débit de l'eau. débit de lait si beau, Le débit de l'eau, s'il l'est. s'il est un débit beau, c'est bien le beau débit de lait. Au débit de lait, il y a le beau débit. Attention au gros plan. Au débit de lait, il y a la belle tabée. Ils sont vraiment gentils, chacun. Alors, comme ça, mon gangster d'adolescence a chanté chez Pascal Sevran. Pire, à 22 ans, il a tout abandonné du jour au lendemain, tout bazardé pour Charles Trenet. C'est quoi cette histoire? Mais c'est quoi là cette conversion bouddhique? Un punk devenu papillon, elle est où l'arnaque? Hein? Alors nous voilà. Revenir en arrière, ou plutôt reprendre le fil de l'histoire, là où tout a basculé, là où il a toujours cru bon se taire et où maintenant il va devoir se raconter. Fallait bien que je comprenne, hein? Trenet. T'as bien dit Charles Trenet. C'est un jardin extra
extraordinaire. Il y a des canards qui parlent anglais. Je leur donne du pain. Ils remuent leur derrière en me disant thank you, Mr. Trainer. On y voit aussi des statues qui se tiennent tranquilles tout le jour, dit-on. Et moi je sais que dès la nuit venue, elles s'en vont danser sur le gazon. Papa, dans ce jardin extraordinaire, il y a des oiseaux qui tiennent un buffet. Ils vendent du grain, des petits morceaux de gruyère. Comme clients, ils ont le maire et le sous-préfet. Il fallait bien trouver dans cette grande ville maussade où les touristes s'ennuient au fond de leurs autocars. Il fallait bien trouver un lieu pour la promenade. J'avoue que ce samedi-là, je suis entré par hasard. Papa, dans ce jardin extraordinaire, loin des noirs buildings, des passages cloutés, il y avait un bal que donnaient des primes verts. Dans un coin de verdure, deux petites grenouilles chantaient. Dans un coin de verdure, deux petites grenouilles chantaient. Vous faites les grenouilles avec moi? C'est parti. Roi, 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 roi. Je vous entends pas, hein? Roi, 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 roi. Roi, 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 roi. Roi, roi, roi. Merci. Pour ceux qui veulent savoir où ce jardin se trouve, il est, vous le voyez, au cœur de ma chanson. J'y vole parfois quand un chagrin m'éprouve. Roi, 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 roi. J'y vole parfois quand un chagrin m'éprouve. Si les mystères de la vie vous mènent à zéro ou à Charles Trenet, n'y pensez pas, n'y pensez pas. Pourquoi lorsque tombe la pluie, nous vient-elle d'en haut ? Pourquoi la Lune a-t-elle une influence sur les marées des océans immenses ? Pourquoi vers solitaire avec tant d'anneaux ? Pourquoi les vaches ont des puces et les puces pas de veaux ? Pourquoi dit-on mon beau-frère à un type pas beau ? Pourquoi cette bonne est mauvaise et ses bas sont hauts ? Si vous ignorez l'algèbre, les points cardinaux, si vous confondez le zèbre avec le taureau,
pensez pas, N'y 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 pensez pas, trop. n'y pensez pas, n'y pensez pas, trop. Pourquoi dit-on qu'elle est grande cette petite? Pourquoi le saumon a-t-il le goût de la truite? Pourquoi le pan dit-il Léon et le coq Cocorico? Si pour traverser Paris vous prenez le métro, n'y pensez pas, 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 trop. n'y pensez pas, n'y pensez pas, trop. Un peu d'oubli ne fait pas de mal en toute chose. Et trop de génie vous rend parfois morose. Soyez heureux avec le peu de science qui rend joyeux les braves gens sans méfiance. Laissez faire le monde qui tourne, c'est la loi d'en haut. Son premier groupe s'appelait Double Zéro. Il faisait du tropical punk. Alors, le tropical punk, en fait, c'est un punk modéré entre Clash et Valérie Pécresse. Bon voilà, il se prenait pour les Sex Pistols. Ouais, on habitait Bourron-Marlotte, rue Murger, ça s'invente pas. On disait fuck et tu vois toutes les 20 secondes. On avait les cheveux teints en vert, des pantalons jaunes, des Santiago rouges, des Perfecto. Leur premier concert restera mythique. Fête de la betterave à Nemours. Mais attention, on a joué tous nos tubes. Hein. Téléphone rouge à Poivert, les poubelles de Co, le blues du McDonald's. Janine Turoul aussi. Ouais. On était une bonne bande de potes, on se marrait bien. On a fait pas mal de tournées, à droite, à gauche, surtout à gauche évidemment. Et puis énième concert dans un tremplin rock en banlieue rouge dans le Nord. Scène en plein air face à des barres d'immeubles. Je suis parano, j'ai peur des tireurs isolés. Et puis j'ai beaucoup trop fumé, j'entends des voix. Casse-toi, putain, mais casse-toi. Mes potes sont déjà sur scène, ils jouent l'intro à donf, ça monte, ça dure. C'est à moi d'y aller. Au dernier moment, je croise le regard de ma meuf en coulisses et je lui dis eh bien, on se casse. Sans rien dire à personne et surtout à mes potes, je rentre à Paris. Le lendemain matin, vers 17h, réunion de crise extraordinaire du groupe dans une situation extrêmement dramatique. Fuck les mecs, j'arrête le groupe. Pardon? Ouais, j'arrête. Ça commence à me chauffer le bas du dos, votre affaire. Non mais attends, mais qu'est-ce que tu vas devenir? Ta vie elle est foutue si t'arrêtes le groupe. Les mecs. Ouais. Les mecs. Alors. Les mecs. Ouais. Je crois que je vais chanter du Charles Trenet. Et là, rire général. Vous pouvez vous marrer, mais je vais chanter les montagnes, les oiseaux, les rivières, les prairies, les espaces verts, les femmes qui ont les yeux bleus. La vraie vie, quoi. Je suis un vrai poète, les mecs, ok? Ok, Zun, non mais là, tu vas beaucoup trop loin. Je veux dire, Charles Trenet. T'es complètement décongelé du tagine, mon pote. À partir de maintenant, bah t'es un traître. Je sais pas. Mais j'ai envie, bordel. Il pleut dans ma chambre. J'écoute la pluie. Douce pluie de septembre qui tombe dans mon lit. Le jardin frissonne. Toutes les fleurs ont pleuré pour la venue de l'automne et pour la fin de l'été.
mais la pluie fredonne sur un rythme joyeux. Voilà ce qu'on entend la nuit pendant que tombe la pluie. Il pleut dans ma chambre, il pleut dans mon cœur. Douce pluie de septembre chante un air moqueur. Dans toute la campagne poussent de beaux champignons, et dans la montagne le vent joue du violon. Demain le jour fleurira sur vos lèvres, mon amour. Et la pluie qui calme notre fièvre sera loin, très loin dans la mer, voguant sous le ciel clair. Demain les bois auront fait leur toilette, et les toits pleins de frais auront un air de fête. Les oiseaux contents de ce shampoing ne se plaindront point. Il pleut dans ma chambre, tout est sans dessus-dessous. La pluie de septembre tombe de partout. Il pleut dans la cuisine, il pleut dans le bouillon. Dans les pièces voisines, il y a de l'eau jusqu'au plafond. Les toiles d'araignée libèrent des moucherons. Les fauteuils deviennent des écueils. Des rochers par-ci, des rochers par-là. Voilà ce qu'on entend la nuit. Voilà ce qu'on entend la nuit dans le château. Dans le château. Et voilà que notre punk auto-licencié s'enferme tout seul chez lui, dans sa chambre, sous la pluie, près de la porte d'Orléans, à regarder, étudier et apprendre, jour et nuit, encore et encore, des vidéos de Charles Trenet. Je chante soir et matin, je chante sur mon chemin, je chante, je vais le faire mon château. Tant d'années à recueillir. De changer les tempos, de changer les chansons, vraiment extraordinaire. D'adieu qui dureront 3 ans, et puis il se ravise. L'indémodable artiste aux allures de Peter Pan. Je suis heureux, sa page est plus fin, et chante sur mon chemin. La mer, Kokoro, Yusuru Shirabe, Sate Shinakuto. C'est un japonais. Elle a 50 ans cette année, cette chanson-là. C'est donc C'est donc la grand-mère maintenant. Voilà. T'es content de ta vanne en plus. Dis donc, Charles, comment ça commence au fait cette chanson, La mer, là, hein? Comment ça commence? Voyons comment ça commence. La mer. La mer. Avec nous, hein. Qu'on voit danser le long des golfes clairs. Très bien. À des reflets d'azur, la mer. Ouais, la mer. Au ciel d'été, confond ces blancs moutons avec les anges, c'est the sea. And once it's the ships that go sailing, yes, il m'arrive. Très bien. Il golficciari. In reflessi argentati das Mare, jawohl. En de Reflexionen, en de Regen. En basque, la Maro.
Ikuza Danza. Ah non, ça c'est du hollandais, c'est pourri, c'est le hollandais, on comprend rien. En dessous, c'est quoi? C'est une marque de pâtes chinoises, je crois, on comprend rien non plus. Talassa, Georges Pernaut, France 3. Sarkian Salamar, en la Louvia. Allez, tout le monde ensemble. Eh ouais, ma quel mouchkil. Les petits Chinois, ils sont dans la mer jaune, et tout dégueulasse à cause de votre people, à cause de Deng Xiaoping et du général de Gaulle aussi qui a fait une grosse saloperie dans la mer. Oui, voilà, merci. En fait, il faut savoir que le punk remonte, selon certains spécialistes, au courant dadaïste du début du XXe siècle. Il faut savoir aussi que Charles Trenet était ami avec Marc Jacob, Jean Cocteau, a connu Adolf Hitler et était très proche du courant surréaliste et du courant dadaïste. Je vous laisse faire le lien. Merci. Tout petit, j'étais déjà punk. Enfin, je crois. Un punk modéré, mais un punk. Déjà, dans le ventre de ma mère, je hurlais. Et puis, j'avais des épingles à nourrice là dans mes couches. Les cheveux dressés en l'air sur la tête, un pif énorme, des oreilles disproportionnées, comme un vrai punk, quoi. Et bien plus tard, comme Charles Trenet, sur le chemin de l'école, je chantais à pleine voix. Je chantais « Françoise, Françoise, retourne-toi ». Françoise, c'était ma voisine. Sauf que tout le monde l'appelait Framboise. Ça me faisait pas rire. J'étais amoureux d'elle. Je l'appelais. Elle se retournait jamais. Impossible de la rattraper, une rapide, la Françoise. Ah, ça a commencé à me chauffer le bas du ventre. À midi, je suis sorti avant elle de l'école pour la coincer sous le pont des Petits Prés. Oh, tiens, Françoise, tu fais là? Dis donc, Françoise, tu voudrais bien, ça te dirait de venir jouer dans ma cave cet après-midi? Elle m'a répondu d'accord. Et elle est venue. Bon. Ah, Françoise. C'est quand même un petit peu coquine, hein. Je voulais te dire, Françoise, ou alors, non, peut-être que... Moi, je trouve que tu es très jolie. Oh, Françoise. Bon, alors, Françoise, on pourrait... Ou alors j'ai... Non. Françoise. Bon, Françoise. Tu veux un BN à la fraise? Elle m'a répondu non. Qu'elle préférait jouer au docteur. Wow. J'ai ta main dans ma main. Je joue avec tes doigts. J'ai mes yeux dans tes yeux. Et partout l'on ne voit que la nuit, belle nuit, que le ciel merveilleux, qui fleurit tour à tour tendre, tendre et mystérieux. Bien plus près, ma Françoise, ton cœur contre mon cœur. Joël. Putain, mon père, casse-toi, Françoise. Ah, alors bon, la Framboise, elle panique, Framboise se rhabille, et Framboise part en courant. Zoun dit, Joël ne la reverra jamais. Papa. Sous le toit de l'hôtel où je vis avec toi quand j'attends ta venue, ma Françoise, que la nuit fait chanter plus fort et mieux que moi tous les chats, tous les chats, tous les chats. Que dit-on sur les toits, que répètent ces voix de ces chats qui s'ennuient? Des chansons que je sais, que je traduis pour toi, les voici, les voilà. Le soleil a rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là et le soleil attend. Papa. Des savants avertis par la pluie et le vent annonçaient un jour la fin du monde. Les journaux commentaient en termes émouvants les avis, les aveux des savants. Bien des gens affolés demandaient aux agents si le monde était pris dans la ronde. C'est alors que docteurs, savants et professeurs entonnèrent subito tous en chœur. Le soleil a rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là et le soleil attend. Ici-bas, souvent chacun pour sa chacune, chacun doit en faire autant. Papa!
Philosophe, écoutez cette phrase, et pour vous, le bonheur est un astre volage qui s'enfuit à l'appel de bien des rendez-vous. Il s'efface, il se meurt devant nous. Quand on croit qu'il est loin, il est là, tout près de vous. Il voyage, il voyage, il voyage. Puis il part, il revient, il s'en va n'importe où. Cherchez-le, il est un peu partout. Le soleil a rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là et le soleil attend. Ici passe souvent chacun pour sa chacune. Chacun doit en faire autant. La lune est là, la lune est là, et le soleil ne la voit pas. Pour la trouver, il faut la nuit. Il faut la nuit, mais le soleil ne le sait pas, et toujours lui. Le soleil a rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là, et le soleil attend. Le soleil a rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là, et le soleil attend. Le soleil a rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là, et le soleil attend. Le soleil a rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là, et le soleil attend. Le soleil a rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là, et le soleil attend. Le soleil a rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là, et le soleil attend. Le soleil a rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là, et le soleil attend. Le soleil a rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là, et le soleil attend. Papa dit qu'il a vu ça, lui. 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 Eh oui, effectivement, après double zéro, Zoun a vraiment, mais vraiment chanté du Charles Trenet. Alors que le soleil a rendez-vous avec la lune, Zoun a rendez-vous avec Léo. Il a rencontré un musicien qui s'appelait Léo Ferré. Mais pas le chanteur, non, le guitariste. Et ensemble, ils ont formé un numéro de duettiste, Zoun et Léo, chanteurs d'amour et autres bêtises. Charles Trenet, lui, il a rencontré Johnny, mais pas le chanteur, non, pas le belge, le suisse, le pianiste, le jazzy. Et ensemble, ça a fait Charles Trenet et Johnny S. Bon, on va pas se mentir, hein. On passe pas facilement du punk à Charles Trenet. On a répété pendant plus d'1 an avant de faire notre premier concert. Charles Trenet et Johnny S ont eux aussi répété plus d'1 an avant d'oser affronter le public. Alors, 1 an plus tard, on finit enfin par sortir de chez nous et on se retrouve en bas de la rue de Ménilmontant, Paris, 11e arrondissement. Devant un restaurant qui, à l'époque en tout cas, s'appelait l'Occitan. Bon on entre. 4 personnes à l'intérieur. On chante. Une chanson. Les gens mangent, nous écoutent pas, nous filent pas de blé, on est resté 4 minutes. Puis un peu plus haut dans la rue, on entre. On chante. 2 chansons. On gagne 10 balles. On est resté 12 minutes. Puis encore un peu plus haut dans la rue, cette fois devant le canotier. On entre. On chante. Ah, tiens, les gens nous écoutent un peu pour une fois. Bon, on gagne 25 balles. Par contre, on boit et on bouffe gratos. Du coup, on est resté 2 ans. Au Grand Café. Au Grand Café. Au Grand Café, vous êtes entré par hasard, tout ébloui par les lumières du boulevard bien installées devant la grande table. Vous avez bu, quelle soif indomptable, de beaux visages fardés, vous disiez bonsoir et la caissière se levait pour mieux vous voir. Vous étiez beau, vous étiez bien coiffé, vous avez fait beaucoup d'effets au Grand Café. Au Grand Café. Comme on croyait que vous étiez voyageur, vous avez dit des histoires d'un ton blagueur bien installé devant la grande table. On écoutait cet homme intarissable. Tous les garçons jonglaient avec Paris Soir. Et la caissière pleurait au fond de son tiroir. Elle vous aimait, elle les aurait griffés. Tous ces gueulards c'est assoiffés du Grand Café. Du Grand Café. Par terre on a mis de la cire de bois pour que les cracheurs crachassent comme il se doit, bien installés devant la grande table. Vous invitiez des ducs déconnétables. Quand il fallut payer soudain l'addition, vous avez déclaré: moi, j'ai pas un rond. Cette phrase-là produit un gros effet. On confisqua tous vos effets, vous étiez faits au Grand Café. Au Grand Café. Depuis ces jours, depuis bientôt 60 ans, c'est vous le chasseur, c'est vous, comme le restaurant, vous essuyez toujours la grande table. C'est pour payer cette soirée lamentable. Ah, vous eussiez mieux fait de rester ailleurs que d'entrer dans ce café plein de manieurs. Vous étiez beau, le temps vous a défait. Les mythes commencent à vous bouffer au Grand Café.
la connaissent pas. Trois mois de violon. Pas mal. Ma famille n'était pas punk. Enfin, je crois pas, ou alors très modérément. Mon père était charpentier et ma mère élevait les 5 gosses. Chez nous à la maison, c'était Maurice Chevalier et Georges Brassens. Oh, Brassens. Tous les dimanches midi, on y avait droit. Mais ma mère, ça la gonflait, ça, en fait. Ma mère, elle, ce qu'elle aimait, c'était Tino Rossi et Charles Trenet. Je la revois, ma mère, là, dos à moi, dans la cuisine, en train de préparer la bouffe ou de faire la vaisselle, en fredonnant Ménil Montant, que reste-t-il de nos amours? C'est à ce moment-là de ma vie que sont entrées dans ma tête les premières chansons de Charles Trenet. Ma mère, elle chantait pas « Il y a de la joie ». Non. J'ai jamais vu ma mère vraiment joyeuse. Même modérément. Je me souviens d'un coin de rue, aujourd'hui disparu. Mon enfance jouait par là. Je me souviens de cela. Il y avait une palissade, un taillis d'embuscade. Les voyous de mon quartier venaient s'y batailler. À présent, il y a un café, un comptoir flambant qui fait de l'effet, une fleuriste qui vend ses fleurs aux amants et même aux enterrements. Je revois mon coin de rue, aujourd'hui disparu. Je me souviens d'un triste soir où le cœur sans espoir, je pleurais en attendant un amour de 15 ans. Un amour qui fut perdu juste à ce coin de rue. Et depuis, j'ai beaucoup voyagé, trop souvent en pays étrangers. Monde neuf, construction ou démolition, vous me donnez des visions. Maman, j'ai plus envie de mourir. Plus de drogue, plus de nos futurs. Maman, je passe à la chanson, ton émission préférée. Les contrats tombent de partout, maman. Maman, je chante du Charles Trenet, je te jure, c'est pas des conneries. Maman, je suis plus punk. Maman, pourquoi t'as mal au ventre? Maman, Charles Trenet m'a sauvé la vie. Je crois voir mon coin de rue est soudain apparu. Je retrouve ma palissade,
palissade. Mon muguet dessous de printemps, mes 15 ans, mes 20 ans, tout ce qui fut et qui n'est plus, tout mon vieux coin de rue. Zone. Ouais. En fait, je crois que je viens de comprendre. T'as chanté du Charles Trenet pour faire plaisir à ta mère. Moi, en fait, je sais pas trop si j'aime bien Charles Trenet. À part une chanson, enfin le texte d'une chanson qui m'a fait apprendre quand j'étais petit, par cœur. Bon, ça d'accord, parce que c'est en moi maintenant, ça c'est sûr. Mais sinon, je sais pas trop si j'aime bien Charles Trenet. Un cri dans la nuit d'hiver. Ma fenêtre est de travers. Je la ferme de mon mieux et je vois la couleur des cieux. Ils sont noirs. Il y a du vent. Vent d'autant ou vent d'antan. Le manteau des cheminées recommence à frissonner. Sur la route, j'aperçois un bien étrange bourgeois. Où donc l'ai-je déjà vu? Pied fourchu, front cornu, c'est le diable! Ah! Ou les docteurs? Ah! Qui me font mourir de peur. Bien, est-ce mon ange gardien? Ah ben je ne sais plus. Mais je ne sais rien. Ça craque dans le magasin. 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 Ça craque dans le magasin où se cache un assassin. Un fantôme familial. Une infirmière d'hôpital. Une grand-mère blanche de Castille. Qui paraît devant sa fille pour lui dire de l'oublier quand reviendront les ouvriers. Ça craque dans le magasin. Ça craque dans le magasin. Ça craque dans le magasin. Il y aura du... Ah, il y aura du... Il y aura du tintalon, du tintalon, du tintalon, du tintalon. Il y aura du tintalon, du tintalon, du tintalon, du tintalon. Il y aura du tintalon quand le marteau tombe en panne. Un ténor de l'opéra le répare à tour de bras puis meurt d'apoplexie. Comme une vraie tomate farcie. Il y aura du tintalon. Et la poussière qui le recouvre. Et la même qu'on voit au Louvre. Ouais, ça craque dans le magasin. Ça craque dans le magasin. Ça craque dans le magasin. Un train passe dans la nuit.
passe dans la nuit. Il m'emportait avec lui. Autrefois. Il m'emportait avec lui autrefois. Lorsque j'étais ce jeune enfant qui... Il m'emportait avec lui autrefois lorsque j'étais ce jeune enfant qui rêvait. Lorsque j'étais ce jeune enfant qui rêvait de Paris, qui rêvait de la Tour Eiffel, qui rêvait d'un autre ciel, qui rêvait de tout quitter, qui rêvait de ne vivre que pour chanter, qui rêvait. Mais qu'est-il donc advenu de tout ça? Depuis le temps et tant de nuit. Depuis le temps et tant de saisons. Au placard de la maison, les souvenirs là. Ah ça, ils sont au rendez-vous. Mais demain, je vous l'avoue, je leur ferai faux bon. Car je ne suis qu'un vagabond. Depuis longtemps. Depuis que les poètes ont disparu. Depuis longtemps, je ne suis qu'un vagabond. Depuis longtemps, et d'accord, parfois on change un mot, une phrase. Et quand on est à court d'idées, alors là, on fait longtemps. On fait longtemps. Après que les poètes ont disparu, leurs chansons courent encore dans les rues. Un jour peut-être, bien après moi, un jour on chantera. C'était longtemps. C'est on fait longtemps. C'est elle qui rend de gai, qui rend de triste. Filles et garçons, bourgeois artistes. Filles et garçons, bourgeois artistes. Vagabonds, oui, depuis longtemps, nous ne sommes que des vagabonds. Depuis longtemps. Nous ne sommes que des vagabonds et voilà que nos deux vagabonds, Zoun et Léo, font leur premier concert professionnel. C'était pour le départ en retraite du bâtonnier de Paris, dans un restaurant très chic à Barbizon, 77, Seine-et-Marne. Zoun, pour la première fois de sa vie, a mis un costard et une cravate. Mais bon, il a quand même gardé ses Santiago rouges. Alors, il sent bien que tout le monde le regarde. Il s'avance tout doucement vers la scène. Léo, lui, il est déjà là, tout beau, tout propre, tout frais, tout prêt. Zoun se prépare pour en jouer. Et c'est là qu'il aperçoit au fond de la salle ses potes de Double Zéro. On n'a jamais su comment il s'était fait inviter, mais bon, il va quand même devoir chanter devant eux. Dans ma rue, il y a 2 boutiques. Dans l'une, on vend de l'eau. Dans l'autre, on vend du lait. La première n'est pas sympathique. Mais la seconde, en revanche,
où l'on vend du lait. C'est pour ça que tous les passants la montrent du doigt, en disant « Ah, qu'il est beau, le débit de lait. Oh, qu'il est laid, le débit de l'eau. Débit de lait, si beau. Débit de l'eau, si laid. S'il est un débit beau, c'est bien le beau débit de lait. Au débit d'eau, il y a le beau Bobby. Au débit de lait, il y a la belle Babé. Ils sont vraiment gentils, chacun dans leur débit. Mais le Bobby et la Babé sont ennemis, car les badauds sont emballés par les bidons de lait de Babé. Et l'on maudit le lent débit. Le lent débit des longs bidons du débit d'autres Bobby. Aussi Babé, ses bidons vidés. Elle les envoie sur le dos de Bobby. Et Bobby lui répond, en vidant ses bidons. Les bidons d'autres sont débits, allez donc. Les bidons d'autres sont débits, allez donc. Les bidons d'autres sont débits, allez donc. Dans ma rue, il y a un mariage, celui du beau Bobby et de la belle Babé. Les v'là tous deux en ménage. Le débit d'eau épouse le grand beau débit de lait. Ils ont repeint la boutique en blanc. Et chacun dit, en y allant, ah, qu'il est beau le débit de lait. Oh, quel palais, le débit de l'eau. Débit de lait, si beau débit de l'eau, ben un palais. S'il est un débit beau, c'est bien le beau débit de lait. Bobby a mis du lait dans son eau, et la Babé de l'eau dans son lait. Ils ont enfin compris que leurs débits unis font le plus grand, le plus joli des beaux débits. Et les badauds sont emballés par les bidons de lait de Babé. Oui, mais Bobby garde pour lui les deux plus beaux bidons de lait de la Babé, je le dis. Et maintenant, si vous y allez, vous entendrez de joyeux babil et de beaux bébés blonds qui font tomber d'un bond tous les bidons de l'eau et de lait de la maison. Tous les bidons de l'eau et de lait de la maison. Tous les bidons de l'eau et de lait de la maison. Ils se battent à coups de beaux bidons. C'est Bobby, c'est Babé, allez donc. Je te verrai, oh yeah. Étrangement, ces potes de Double Zéro ont pas trop foutu le bordel. Ils sont juste venus voir Zoun à la fin du concert pour lui dire que c'était de la merde. Alors Zoun, avec le cachet gagné pour la soirée, il leur a offert quelques bières. Et puis voilà. Ouais. Voilà. Je chante soir et matin, je chante sur mon chemin. Je chante, je vais de faire mon château. Je chante pour du pain, je chante pour de l'eau. Je couche sur l'herbe tendre des bois. Les mouches ne me piquent pas. Je suis heureux, j'ai tout, j'ai rien. Je chante sur mon chemin. Les elfes, divinités de la nuit, les elfes couchent dans mon lit. La lune se faufile à pas de loup dans le bois pour danser avec nous. Et je sonne chez la comtesse aujourd'hui. Personne, elle est partie. Elle n'a laissé qu'un plat de riz pour moi, me dit un laquais chinois. Et je chante, mais la faim qui m'affaiblit tourmente mon appétit. Je tombe soudain au creux d'un sentier. Je défaille en chantant et je meurs à moitié. Mais gendarme, gendarme, vous qui passez sur le chemin, gendarme, je tends les mains. Pitié, j'ai faim, je voudrais manger. Je suis tout léger. Au poste. D'autres moustaches m'ont dit, allez, au poste. Ouais, mon ami, là, c'est vous le chanteur, le vagabond. On va vous enfermer, oui, votre compte est bon. Non, ficelle, tu m'as sauvé de la vie. Ficelle,
ciel soit donc béni, car grâce à toi, j'ai rendu l'esprit. Je me suis pendu cette nuit. Et depuis, je chante. Soir et matin. Je hante. Je vais de faire mon château. Un fantôme qui chante. On trouve ça rigolo. Ça va, merci, j'ai plus faim. Je chante. Ouais. Je chante. Je chante. La tournée de Zoun et Léo bat son plein. On est dimanche en pleine campagne. Ils arrivent devant une grande bâtisse avec caméra de surveillance, grille électrique, haut-parleur, mais étrangement, personne. Je sonne. Ouais. Ouais, salut, c'est nous, Zoun et Léo. On vient pour chanter. Ah oui, les chanteurs d'amour et autres bêtises. Ouais, c'est ça, c'est nous, ouais. On vient entrer. Merci. On entre. Personne. On se paume dans les couloirs. Personne. Je suis con. Il est bientôt 16h, c'est l'heure du goûter, ils doivent être au réfectoire. Au début, quand on chantait dans les maisons de retraite, évidemment, j'étais ému de voir tous ces petits vieux, si vieux, essayer de se souvenir des paroles de nos chansons, enfin, de leurs chansons. Mais là, c'est la 5e de la semaine. Ça commence à me chauffer le bas des neurones. Léo, je te préviens, si dans 2 minutes, j'ai pas ma bière et ma loge, je me cache, j'en ai plein le cul. Sauf que Léo, lui, il adore ça, jouer dans les maisons de retraite. Je pense plutôt qu'il était devenu gérontophile, Léo. Petit oiseau dans la campagne, petit oiseau n'est pas bien. Petit oiseau sur la montagne s'en va, Dieu sait quand il reviendra. Petit oiseau dans la nature, ivre d'amour et d'air pur, chante gaiement pourvu que ça dure, ça va. Petit oiseau reviendra, mais avec un fort vent d'Espagne, un gros orage survint. Voici la pluie et le tonnerre qui va faire beaucoup de dégâts. Le vent rugit tout comme un fauve, l'averse tombe à seau d'eau. Pitié Seigneur, laissez vivre sauve l'oiseau et rendez-lui ses roseaux. Pitié Seigneur, Pitié Seigneur, pitié. Il faut savoir que Zoun, adolescent, adorait s'enfermer dans sa chambre. Il ouvrait la fenêtre, il écoutait les bruits, alors les bruits des passants, des voitures, du vent et le son des oiseaux. Il ne parlait pas au Seigneur, non, il parlait déjà aux oiseaux. Pitié, pitié Seigneur, pitié. S'il avait écouté son père, bien sagement il aurait un bon foyer et un bon lit dans son nid. Ah, s'il n'était pas parti, la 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 la, chantait-il quand entre dans sa chambre, non pas son père, mais un vieil hibou. Il a vécu près de 48 heures avec un hibou dans sa chambre qui lui tournait comme ça au-dessus de la tête. Et Zoun, pour communiquer, lui offrait des PN à la fraise. Et ça, c'est vrai. Et ça, c'est punk. Vous avez bien compris, mesdames, pourquoi ce regard moqueur. Petit oiseau, c'est mon cœur qui pour vous toutes se meurt, qui pour vous toutes se meurt. Et un matin, bon bah il est parti et il est mort. Mais pas le vieil hibou, non, son père. Guillaume. Guillaume. C'est des conneries tout ce que je t'ai raconté. Ah bon? C'est des blagues. C'est bien que je fais toujours des blagues. Mon père, il peut pas être mort. Et puis, énième concert dans une maison de retraite. Encore et encore. Ça sent bizarre. Ça sent la mort. Ça sent pas la crèche en tout cas. Ce jour-là, j'ai mis beaucoup trop de schnapps dans ma verveine. J'entends des voix. Casse-toi, putain, mais casse-toi. T'auras bien le temps d'y revenir. Et voilà, un peu comme tous les groupes, Zoun et Léo finissent par se détester, ils ne se supportent plus. Pendant les concerts et même pendant les chansons. Que reste-t-il
de nos amis. Connard. Que reste-t-il de ces beaux jours? Enfoiré. Une photo, vieille photo de merde. de ma jeunesse. Bon, alors, les vieux pensent que ça fait partie du spectacle. Ils disent, bon, c'est un peu osé, mais en même temps, c'est original. Ils applaudissent, ils applaudissent, ils applaudissent. Bon, et il y en a toujours 2-3 au fond, un peu fatigués, qui dorment, et un au premier rang, toujours au premier rang. De ma jeunesse. Quant à moi, ben, je le salue. Et je plante là mon pote Léo. Un souvenir qui me poursuit sans cesse. Bonheur fané, cheveux au vent, baisers volés, rêves mouvants. Que reste-t-il de tout cela? Dites-le moi. Un petit village, un vieux clocher, un paysage si bien caché, et dans un nuage, le cher visage de mon passé, de mon passé. Une fois de plus, je me casse. Je me casse. Je lâche prise. Je suis déjà loin. Un coup de clé, et ça démarre. Et je roule. Je roule. J'ai 24 ans. J'ai déjà changé 2 fois de vie. J'en suis pas une 3e près. Alors je roule. Faudrait même que j'accélère. Punk tu es. Punk tu resteras. C'est l'été de mes 15 ans. Je me souviens, on était tous les deux au festival rock des Vieilles Charrues. C'est en Bretagne. On était paumés dans un champ piétiné d'alcool. Il est 15h. Il fait chaud. Enfin, tiède plutôt. On est dimanche. Ouais, dimanche, le dernier jour pour les concerts. Quand le public épuisé se paye un dernier tour de manège, une dernière rafale musicale avant de rentrer chez lui. Je me souviens, il y avait des tentes tout autour. Un camping improvisé, illégal mais toléré. Sur scène, un corps tremblant s'approche du micro. Les enceintes se rallument tout juste. Un piano ou peut-être une guitare. Tente quelques notes. Le musicien a peur de réveiller le public encore en pleine grasse matinée. Faut dire que la dernière nuit avec Iggy Pop a été longue. Mais le chanteur, lui, s'en fout. Il est heureux, il est là pour chanter, il ne dit qu'il y a de la joie, et puis c'est tout. C'est Charles Trenet, véridique, 2 ans avant sa mort. Pour ce qui sera finalement sa dernière tournée, et moi je vous le dis, on y était. Le Charles, bah il chante. Les sanglots longs, les sanglots longs. Petit à petit, des têtes engourdies sortent des sacs de couchage. Des corps ensommeillés qui surgissent de partout, de nulle part. On est réveillé avec les oiseaux de traîner, alors d'accord, ça fait marrer, d'accord, ça fait se moquer un peu. Sauf que très vite, bah ça émeut. On est maintenant plus de 500 assis par terre à reprendre en chœur les airs du grand Charles. Et t'as le traînet 80 balais qui court partout, qui manque de se casser la gueule, qui se paye 3 appels, qui voit même pas qu'il est filmé en direct en coulisses quand il se fait coiffer par son assistant. Et toi et moi, on est là, on se regarde, et toi tu chantes toutes les chansons de Traînet, tu connais tout par cœur. Je me dis, bah merde, moi j'ai toujours cru grandir avec un punk. Bah ouais, parce que il y a de la joie. Les sanglots longs, les sanglots longs. Plus tard, je
invente quelques destins. J'en essaye certains et picole tous les autres. Plus tard, je m'improvise papa, un petit punk rappeur qui me ressemble. Plus tard, je fais du cinoche, je redeviens chanteur. Changer de style mais pas de plainte. Plus tard, la mer est brise. Qu'est-ce qui se passe? Trenet est mort. Alors j'accélère. Tout suffocant et blême quand se meurt. Je me souviens des jours anciens et je pleure. Les sanglots longs, les sanglots longs. Aujourd'hui, il y a toi, mon amour. C'est quoi cette histoire? Aujourd'hui, je fais du théâtre. Fallait pas m'énerver. Aujourd'hui, j'accélère toujours quand c'est le plus risqué, on se refait pas. Aujourd'hui, j'ai l'impression pour la première fois de ma vie d'être devenu une histoire vraie. Et je m'en vais au vent mauvais qui m'emporte de ci, de là, pareil à la feuille morte. Les sanglots longs, les sanglots longs. Bal de nuit, les oiseaux, les fleurs émerveillées. Françoise, ô douceur, extase de l'amour. Je vous retrouverai ce soir à la veillée. Belle, mais pareil comme au premier jour. Et je vous aimerai, Françoise, oui, je vous aimerai. Sous la clarté lunaire du jardin extraordinaire. Françoise, en fait, j'ai jamais revu. Par contre, j'ai retrouvé mes potes de 00 plus tard. Ils étaient plus punk, ils s'étaient mis à la chanson française. Alors évidemment, on a rejoué ensemble. Hein. Et vous savez ce qu'il chantait en troisième rappel? Il chantait Boum de Charles Trenet. J'étais plus seul converti. Allez, Avignon, on se réveille un peu là. Quand notre cœur fait boum. Tout avec lui. Mais c'est l'amour qui se réveille. Ah, mon amour est plus vite que l'éclair de musique à l'oiseau qu'une abeille. Et s'il fait boum, s'il se met en colère, il en tient le demi de merveille. Le monde entier c'est boum. Il chante avec nous. Ok, je dis ça. La bande le fait. Tic-tac, tic-tac. Les oiseaux du lac font. Tic-tac, tic-tac. Glou, font que les dindons, on est d'accord. Hein. Et la petite classe. Tic-tac. Tout l'univers c'est boum. C'est longtemps que c'est boum. Ça fait toujours boum. Et toi tu fais boum. Allez Avignon, on va faire avec les boules là. Quand notre cœur fait boum. Tout l'univers fait boum. Je n'entends que
Je vous demande de vous arrêter. Charles Trenet ne faisait jamais de rappel, donc on ne fera pas de rappel. Voilà, c'est comme ça. On fait comme Charles Trenet. Merci d'être venu. Merci d'être resté. Notre compagnie s'appelle Coup de Poker. On présente un deuxième spectacle cette année en Avignon, à la Manufacture à 16h15, qui s'appelle On a fort mal dormi. Un spectacle du même metteur en scène que ce spectacle-là, lui d'ailleurs. Un spectacle utile et sur les SDF, donc je vous conseille vraiment d'aller voir ça. Buvez de l'eau et tirez-vous le mollet. On a un dernier truc à vous faire voir et entendre. Et puis voilà, je vous souhaite un bon festival. Salut. Une chanson, des films, une poignée de romans, des peintures, quelques histoires sulfureuses, une vie riche, passionnée, passionnante. Que reste-t-il de Charles Trenet, qui aurait eu 100 ans cette année, Cabu? Il le dit dans une chanson qu'il avait composée après un récital. Ça donnait ça. Et demain, chantez-les, mes chansons, qu'elle garde à foison la joie dans votre maison. C'est ça, c'est qu'on peut chanter Trenet. On chante Trenet comme ça, en marchant, parce que c'est une poésie déjà. C'est une poésie familière, et sur des rythmes du jazz. Ça doit vous dire quelque chose. Pas tout le jazz, mais parce qu'il a fait... On croit qu'il a fait que des swings, mais non, il a fait des valses, il a fait même des tangos. Enfin, un seul tango qui dit ne reviens jamais, horrible tango qui sent le mégot et la pompe funèbre. Il n'aimait pas le tango.